Lo. Tulog. Maturog ngayon na oro ka man. Tulog ngayon. Yaw. Sus. Sugad ka na ngayon maoro dire na magtangis ano. Bulaga. Bulaga. Bawal mo po ha, bawal. Ha? Ha? Ano? Ano daw? Ikaw lamang kaintindi sa nang gisering. Yay. Ay. Malamang na oro ano ko eh. Tema ka rin nag-oo, Ken? Tema ka na, waray pa. Oro ka pa? Waray pa matima? Ha? Waray pa tema, waray? Mutot ka, good. Hello. Mutot. Loko. Oh, wag hawakan ang pampers kay may tai yorn. No. Ew. Simuta. Baho. Mutot. Hello. Opo. Oo. Gara-gara ka lagi Ken. Ano matulang gikanta? The wheels on the bus go round and round. Oh. The wheels on the bus go round and round, round and round, round and round. The horn on the bus goes beep, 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 beep. Queen, yes, mama. Eat. Oh, papa nga. Johnny, yes, papa. Eating sugar. Hello. No, papa. Telling lies. No, papa. Open your mouth. O, ikaw daw, kanta daw. Johnny. Kanta. Johnny, yes, papa. Brom, brom, brom.